Mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang menjelang sore teman-teman subscriber dimanapun berada. Jumpa lagi dengan saya di channel Kuning Wiring ya, yang selalu membahas tentang ayam. Dan mohon maaf yang sebesar-besarnya, kemarin saya salah upload tentang masalah motor ya, keluhan motor di channel yang ini. Tapi saya sudah hapus itu, jadi jangan buat kawan-kawan bingung ya. Walaupun sudah ada nonton yang berapa orang, paksa saya hapus dan saya pindahkan ke channel satunya, yaitu Mekanik Cenggo ya teman-teman ya. Oke, kali ini teman-teman saya akan langsung saja bagaimana memberikan tips atau cara mengobati ayam yang ngorok, maaf ya, itu bahasa orang sini salah, yang ngelokor tuh, yang ngorok ya, yang mungkin barangkali teman-teman di luar sana atau daerah mana ya yang masih suka salah cara memberikan obat kepada ayam yang lagi kena penyakit ngorok ya teman-teman ya. Nah, seperti itu kebanyakan ya, saya akan dapat lagi. Nah, seperti itu kebanyakan masih agak kurang tepat dan nggak pas ya teman-teman ya, cara memberikan atau metode memberikan pengobatannya, terutama ayam yang ngorok. Ada dua teman-teman, yaitu cara memberikan obat ayam yang ngorok yang masih sederhana, yang nggak parah ya teman-teman ya, cukup sekali aja, mudah-mudahan akan sembuh ya dengan cara metode pertama ini. Mungkin akan sembuhnya cepat, yang belum begitu parah ya. Contoh misalkan malam ngorok terus langsung besoknya kita tanganin, mudah-mudahan insya Allah langsung sembuh ya, misal dengan metode yang benar. Dan untuk yang kedua itu yang akut parah itu ya, udah parah gitu ya, bisa diulangi nanti keesokan harinya. Dan caranya akan saya kasih tahu kan, barangkali jelaskan buat kawan-kawan ya. Ini ngoroknya nggak terlalu ya teman-teman ya, cuman kita akan coba obatin bagaimana caranya. Pertama kali yaitu yang murah-murah saja obatnya teman-teman ya, yang murah-murah saja, umumnya saja nih, seperti ini ya. Ya maaf, iklan ya, yang seperti ini ya, yang murah 3.000 harganya ya kalau di sini. Pertama kali siapkan dulu yang kapsulnya ini, dua ya, yang dua ini. Nanti yang empatnya kita buka langsung ya. Yang 4 biji ini kita buka, taruh di kertas ya teman-teman ya. Yang ini pertama kali dimasukkan dulu ya teman-teman ya. Ya, kita masukkan dulu ini yang dua ini, masukkan nggak apa-apa ya, nggak ada dosisan lah. Dan saya sering sih, ayam kecil aja saya sering kasih satu, nggak apa-apa. Ini lagi ayam yang sudah hampir dewasa ya. Kita yang dua ini kita langsung masukkan seperti ini teman-teman ya, biasalah diloloskan ya. Oke. Nah kemudian untuk yang 4 itu sudah saya siapkan, ini 4 kapsul ya, saya buka semua nih. Nah setelah kita buka semuanya, jangan ragu-ragu ya, masukkan yang tadi sudah dikupas ya, masukkan saja seperti ini pelan-pelan sampai tumpah ya, seperti ini teman-teman ya. Nah pelan-pelan ya. Nah setelah masuk seperti itu, setelah masuk seperti ini ya, terus taruh di kurungan ya. Nah ini nih, di sini yang paling penting ya, jangan dikasih minum ya teman-teman ya, sampai dengan misalkan pemberian itu zuhur ya, nggak usah dikasih minum sampai sore ya, sampai sore tuh baru kasih minum sore ya. Nah, baru besoknya untuk yang belum terlalu parah ngoroknya, insya Allah sembuh ya. Seperti itu, jangan dikasih minum ya. Caranya metodenya, banyak kan teman-teman kan dikasih minum. Nah kalau seperti ini kan belum dikasih minum, di kurungan ini, nanti dia buang-buang riak seperti itu ya, keluar semua. Biarin dia suruh keluar semua, jangan dikasih minum ya. Nah seperti itu. Nah untuk yang parah bisa diulangin besokannya lagi ya. Kalau untuk yang sederhana kayak ini sih cukup sekali saja langsung hilang besokannya, langsung ngoroknya hilang, dengan catatan jangan dikasih minum. Oke, seperti itu aja teman-teman ya. Mudah-mudahan tuh seperti itu kan, nggak apa-apa, nanti keluar semua nih kotoran-kotoran yang dari sini, kotoran sini keluar semua nanti, biarin, jangan dikasih minum.
Oke, seperti itu aja. Mudah-mudahan bisa buat pengalaman ya, dan bisa dibuktikan nanti ya. Sekiranya teman-teman punya masalah ayam ngorok ya, yang belum terlalu parah, cukup mudah caranya seperti itu. Dan terima kasih sudah mampir. Jangan lupa ya, komen juga, subscribe ya, juga sentil lonceng-loncengnya. Nanti biar ada yang sedikit saya bagikan buat teman-teman semuanya. Nah, assalamualaikum, selamat sore buat subscriber semua yang saya hormati dan saya muliakan. Sampai jumpa di kesempatan yang akan datang. Terima kasih. Salam Meka Kuning Miring.